Fallas comunes de Chevrolet Onix. Véala. Le hacen cambio de aceite, le cambian balancines, le cambian de todo, le bajan el motor. Véala. Véala, falla. Se tapa el filtro de la bomba de vacío, mírenlo como está. Por causa de la correa de repartición, se tapa el filtro. Queda sin lubricación la bomba de vacío. Vea cómo se devuelve. Vea eso. Mire. Saca la mano la bomba. Detalles no mantenimiento adecuados.